käsiä. Suhtes väljaga? Lõhn on täitsa normaalne. No ei saa aru, kus see paanik, kogu paanika. Sa Indrek jooksid ära nüüd hirmus. Nuusutab, minust on täitsa normaalne meie eriala lõhn. Mis muljad? Eriala lõhn. No midagi sealt on, jah. Ei saa öelda, et ei oleks. Aga midagi nii jubedat nüüd ka ei ole ausalt öeldes. Ma mäletan, tuleb meelde Võru peapumpla, siis minu mõnest ma olin seal 3 päeva vähemalt sellise lõhnades. Tegid igasugi ime nägusid, kes pead söönd kunagi. Tohla ja rööba, kes esimese ammustab. No, mis nüüd toimub. Ints lõika tükki ja panna pistas uhu. Vaatame, dokumenteerime ära. No, mis? No. Väga soolane ütleks. Lämbumus on üleval ära, täna väga. Ütleks, et on lihtsalt soolane, maitse on täiesti olemas. Aha. No, et nagu sprotivärk või nagu vängem. Ei, ta on nagu ikka nagu siukene korralikult marineeritud heering, aga noh, seda ta ei ongi. Okei, okay. Aga muidu teada saa, kui ise ei proovi. Ei, kui ma ostaks meie toodet. Nii oleks sellise maitsega, siis ma arvan, et sa oled ikka paakne. Ma viskas ära. Kui sa enam nuusutad, siis näeb söömata. No, seda lõhna tunned näiteks kanalisatsiooni heitvepumples. On soolane. Mhm. Lube soolane. Mis sa veel ütled?